Ɛ yɛn wiaa kuanyä kiɛ tɛkɛ malun mi te yɛ. Cia mal ëëdan mëë sign kɛ kɛ 2013 kɛ 2018. Cia dä kiɛ tɛ ti yia gɛr thi̱n. Ɛ yɛn wiaa kuanyä. Ca juëë kä malun mɔ ca kɔ jɛ ŋi̱i̱c. Ɛ mal mi thilɛ Doctor Riek Machar rɛydɛ. Ram mi mɔ kuäär party in di̱t ni jɛn min kualɛ ŋa̱c min guur party in di̱t kä Junub Sudan. Kä thilɛ jɛ thi̱n. Kä yɛn tɛkɛ malun mɛ wiaa thi̱n kiɛ yɛn tɛkɛ peace dun mɛ wiaa thi̱n. Ca jiö America ca kɔ te thi̱n. Ca jɛ go̱o̱r nɔ ca kɔ jɛ ŋi̱i̱c. Riɛŋɛ tun tun tɛkɛ election mɛ wiaa thi̱n tɛ malun jiö kɛ ji̱ Jubɛ nɛ a jiö ɛ kac. Ca jiö mal ɛ ŋa̱c kɔ mëë ca sign kɛ 2018. Mëë min te Doctor Riek Machar thi̱n. Ɛnɛ mä thilɛ jɛ kä wuɔcni wujun ɛn ka̱a̱cni tɔ mɛrɛ dun tɔ. Ci America ci ruac, ci Norway ci ruac, ci Troika ci ruac kɛn kɛn ji̱ malä diaal te mal 2018 mëë ku Gat Machar kɛnɛ nɛɛkɛ te kuël ɛ naŋ rɛy. Ɛnɛ ɛn kɛn ɛ te ci ruac ɛn tɔ cikɛ wee na cikɛ wee ɛn ka̱a̱cni tɔ mi lat mɔ yɛn ji̱ Juba. Ca mät thi̱n. Ɛnɛ ko mal kɛ 2018 mëë naŋ SPLM-IO rɛy. Ca dääk kɛn. Ca diɛn muɔ̱ny nyinkiɛn te go̱o̱r ko ba yuŋ ni Nuäär piny ko Nuäär cɛ inɛn ben ɛnɛ ɛnɛ jiääk. Cɛ inɛn ben ci jɛ rol Nuäär ci la cam jiɛɛy. A nhɔk ni mi̱eth kɛn ca nɛn ɛnɛ la̱t kɛ jɛ ɣöö cuɔr kɛ Nuäär piny. Ca mal ëë ca sign ni gɔaa ca dääk kɛn. Kɛ ɣöö ɛ bi kulɛ gɔaa ni jɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kiɛ ɣöö bi ŋuɔ̱r kumä ni ja̱a̱ŋ kiɛ ɣöö do̱r mi cual Nuɔ̱ɔ̱r ba duany ni piny a cɛ bi mɛ jɔɔc. Kä rɛy mal ëë ca sign ca wee ci na bi mɛ luɔ̱ malä mä ka ŋa̱c kiɛ mä ka na gɔ̱r mä ka na kuɛn ɣöö nɛydan i̱ te wä kuanyä. Ca gɔ̱r ŋuɔ̱t ɛmɔnä. Ca nyɔk wen ɛ ci na bi mɛ luäŋ kuanyä mä ka ganun dustur Junub Sudan mä ka rialikä. Ganun bi kul wä naŋ kuanyä. Ganun ba wul wä kum ni dhɔr. Mä ka rialikä ci na wäŋ kuanyä. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ ti da̱rɛ wä ti ca kɛ yo̱o̱ wäc kɛn kɛ ɣöö ka kɛ rialikä mäni nɛ ka Gat Machar yieen. Ɛnɛ ca kɛ yo̱o̱ dääk kɛn ca kɛ yieth piny ɛn kɛn te ca lɛr. Ca kɛ yo̱o̱ yieth piny lakin ca kɛ yo̱o̱ wäc kɛn ca kɛ yo̱o̱ moc gua̱thkiɛn kä ɣöö ɛ wäni kɔn election ci yɛ ti thi̱n. Canɛ kɛ go̱o̱r banɛ kɛ dhɔŋ lɛni wäni kɔn election kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛnɛ ca kɛ woc ɣöö ba na dhɔŋ kuën min dee kulɛ ŋa̱c ɛ nɛy da̱a̱n ti te wä election. Kä ganun dustur Junub Sudan ca kuëŋ gua̱a̱thdɛ mɔ dustur mä ca ŋa̱c mɔ ba kum ni dhɔr. Ca lo̱o̱n ti tɔ̱nä. Ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ rol Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ go̱o̱r kɛ do̱r mi cual ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ŋuac ni kɔth ni ciaŋ bi nɛ la nɛ jiäätdɛ ɛn do̱r mi cual ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ rol ti cam jiäätdi go̱o̱r kɛ ɣöö bi do̱r mi cual ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuac ni kɔth na. Ɛn nɛ cia nɛn ben yɛn mi̱eth diaal. Cia nɛn ben. Ɛn ɣöö jɛ rol ɛn election mä ca ku wä na thi̱n thuɔ̱k ca kualɛ kɛn nä wän jɛ thuɔ̱k ca ku kualɛ kɛn. Tɛ thuk ti ci bi raar ɛn state in leny na kɛ nɛy ti wä kuanyä ca gɔ̱rä Warap. Ca na kulɛ gɔ̱r nɛy. Yɛn mi̱eth diaal tin go̱o̱r ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱r cuuc mɔ cia nɛn ben yɛn cam jiɛc diaal. Go̱o̱r ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r ŋuac ni kɔn nath ni ciaŋ a cia go̱o̱r dee te Nuɔ̱ɔ̱r mi dee lɛ kuɔm. A cia go̱o̱r. Ca gɔ̱r ɛ ja̱a̱ŋ ɣöö ɛn state in leny na kä state ni diaal kiɛ walayat. Min leny walaya ni diaal ɛ walaya Warap. Min te nɛy diaal te wäŋ kuanyä ɛ Warap. Ca na kul kuandan thiec, thiecdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ca na gɔ̱r nɛy. Ca kɛ ŋa̱c ɛ nɛydan di te wäŋ kuanyä nɛy. Kä ci ja̱a̱ŋ kɛ gɔ̱r. Ci ja̱a̱ŋ kɛ gɔ̱r ku mä election so wa wä mac kɛ kɛn. Mä ca mac ɣöö ɛ ŋam ci a win bä. Kä ci state ca moc na. State in leny na mɔ ni mɔ state ja̱a̱ni mi bä Salva Kiir thi̱n. Nɛnɛ jɛ nɔ yɛn jɛ rol mi̱eth thi̱n yɛn ɛ wiaŋ kua. Wuni mä jiɛ. Mä jiɛ mi la̱r kɛ ja̱a̱ŋ ciɛ mi gɔaa. Kä ca nɛn mi̱eth, ta̱a̱ mi̱eth ni kɛn, mi̱eth diaal ti mi̱eth ni kɛn. Cual kɛ ɣöö mɔ ni kumɛ. Do̱r mi cual Nuɔr ɣöö cɛ nhɔk ɣöö bɛ ŋuɛ̈ni kɔn nhan ni ciaŋ gaari. Gaari ti buɔ̱m kɛ ɣöö dee rɔ ta̱th kursi du. Mi dee la bi lim ni ji̱ thar beth deri nyuur. Kä nhɔk ni ɣöö wa wä lim. Ha, gaari, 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 ŋu ya bi nyuur kɛɛl yiem wi̱i̱ thar beth dɔ̱mɔnä. Buɔ̱m ca ka̱m jɛ Kuoth luenyɛ ni piny, luenyɛ ni pinyɛ. Ɛn buɔ̱m ca ka̱m jɛ Kuoth luenyɛ jɛ ni piny. Ɛn ɣöö dee bi lim ni jɛ, luenyɛ jɛ ni piny. Ɛ jɛn a lim nän. Lim mi ka dieth jɛ kɛ ɣöö wa dɔp lenyɛ dieth. Li̱em mi ka dieth ni nuɔ̱ɔ̱ri cɛ mɛn ci bɛ pɛn kä ci pɛn li̱em ca leny nä li̱em ti la li̱em kɛ nani ciaŋ kɛ mi̱eth. Min ca la ŋa̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛn cɛ bi leny nä nani raar ko dɔp wa leny dieth. Ci nuɔ̱ɔ̱r ɛn ci bi thia̱a̱c ci la nä mi̱eth i̱ mi̱eth. Nä rɔɔdɛ lo̱w kuɔ̱m ni kɛ mi̱eth ŋuɛc kɔth naan ni kɛ ɣöö tɛm bi jɛ. Min dee lɛ ŋuac ni kɔth kɛ cɛ i̱ go̱o̱r. Cɛ i̱ go̱o̱r. Ca nɛn ben inɔ, cɛ nɛn ben inɔ. Kä do̱r mi cua nuɔ̱ɔ̱r ɛn jɛn cuɔt dee piny inɔ. Tɛmɛ la lar yɛ. Ɣöö in diɛɛr ɛmɛnɛ mi la nɛn jɛ nɛ tɛkɛ wur mi di̱t mi ca kul muɔ̱ɔ̱ŋ. Yɛŋ jɔ cieŋ. Yɛn jɔ wuni. Ca guur ɛ Riɛk Macär, Riɛk Macär mɛ ca guur ɛ jɛ. Ɛ Riɛk Macär kɔc lar. A nuɔ̱ɔ̱r ti ca yieen ni kɛ tɛmɛ wan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ yian kɛ mɔ do̱r mi cual ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ wur di̱t mɛ ca rɔy yɛŋ jɔ cieŋ Riɛk Macär ca guur ɛ jɛ. Kiɛ ca pär guur lɔɔrä. Tɛkɛ dustur mɛ ti jɔɔr mi guɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ jɛ. Cɛ wen jɛ ni käp nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n män tämɛ cuɔ riet dee cɛ lar cuɔ tim. Cɛŋ jɔ guɔ̱ɔ̱r kɛn dustur ma ca lat nä mä tuɔɔnä ca nɛn. Kä jɛn ɛ wä kɛ tuɔɔnä bä ɛn jɛn dustur in guɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɔ gat kä ɛn jɛn ni käp nuɔ̱ɔ̱ri piny nɔ. Cuɔ lar ɛ riet rɔ ɣöö tɛk dustur mi guɔ̱ɔ̱r kɛn jɛ nuɔ̱ɔ̱r mä yieen jɛn dustur ɔ cɔl in nuɔ̱ɔ̱r wee kuanɛ rɛy nɛn ce̱t ja̱a̱ni lo̱o̱. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ ce̱t ja̱a̱ni ruɔ̱c duŋ thilɛ dustur mi tëë kɔn näŋ wän. Cɔl in nuɔ̱ɔ̱ri. Ca ce̱t ja̱a̱ni ca nhɔɔk kɛn ɣöö ba kɛ ra̱c kɛ ce̱t kɛ dee kɛ yo̱o̱ la dee la ŋua̱c kɛ nɛn kɔth ja̱a̱ni ni ciaŋ. Cɔr thi ko̱r mi dee yɛ lat ni thi nuɔ̱ɔ̱r ni dee yɛ ruac yɛ nyɔ. Thi ŋuɛ̈t mi dee wee ŋuɛ̈t ti rɛy cieŋ duɔ̱c mac mi dee ŋot duɔ̱c mac täämɛ thilɛ jɛ. Lakin mi wä lɔc ŋuɛ̈t wä ti̱r wä lɔc wur in di̱t wä ti̱r. Ɛn jɛn dustur in ca lat mi ca tha̱a̱n ɛ nɛn bä. Kä ca nɛn ɛn ɛn tɔ diaal kulɛ tuɔɔr bä ɛn jɛn dustur ɔ. Ɛn jɛn in käp na piny ɛnɔ. Ɛn jɛn ci na kul jiök wuni. Ɛ jɛ ku kään ti di dustur an mɛ ca ku lar ko cä lar kɔn mɛ dan bä ɛn dustur mɛ ca ku lar ɛ. Ɛ jɛ ku kään jɛ ku la lɔar. Cɛ wee gaari dee lɔc an bath ni dɔɔr dee ni kuany ni cieth. Amäni ciaŋ ɛ cia ni dɛ kɔn naŋ ni run diaal den dan ruɔl. Te cän mi ci kul ji̱ lar kɛ ɛ nya jiɛ jiɛ cän mi gɔaa. Cɛ tha̱a̱n ɛ kul pär wi̱i̱. Cɛ wen nɛ ni ciaŋ na la guɔ̱ɔ̱r kɛ mä ji̱n mi ti kɛ pathar i̱ meri na duɔ̱ɔ̱p. Ɛnɛ ba i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ wäär mä wäär kuan wee okay mä ci nhial ku dɛm te di ti pathar i̱ yɛ du ku na mer duɔ̱ɔ̱p ba i̱ guɔ̱ɔ̱r. So mä cɛ mi pathar i̱ du mɔnä mä cɛ la wä li̱w. Ɛn jɛn ɔ bi na bath dee kui̱ wä wä na thi̱n kuan wee ci nhial ku dɛm. Kun a lɛ mer duɔ̱p tin kun a cio̱kiɛn lɛ nam thi̱n meri na duɔ̱p meri na duɔ̱p. Ɛ jɛ ku li̱w ɛn pathari yɛ du kuɛ pathari yɛ kuɛ nuur kuɛ nuur talfonä. Ɛ jɛ ku muɔ̱ɔ̱n. Derɛ ŋa̱c ɣöö dee cot nam wani mi wee nɔ nam cot nɛn ɔ cɛ muɔ̱ɔ̱n ɔ kɛ ɣöö muth ci ŋäc ɛn ɣɔw buɔyɛ tay. Kɛ ɣöö ci nhial dɛm tɛk kɛ tua̱ ci ŋäc cot dee dɔany wani mi wee dɔany bi pɛn tuɔ̱. Bia bath ɛnɔ. Derɛ jiääc yɛn diaal. Ɛn jɛn ta̱a̱n te do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱r te di. Mɔ te Riek Macär mɔ ca ku ca guurä jɛ nuɔ̱ɔ̱r lɔɔrä. Guɔ̱ɔ̱r kɛn jɛ waŋ nath. Kɛn jɛn waŋdun mɛ jɛ ku bɛ jɛ ku te ɛ jɛ ku nyaa lɔɔrä baŋ cia ku kään jɛ thi waŋ. Derɛ dun ca ni ruli. Ɛ nyɔ ɛ ca ni derɛ duɔ̱ɔ̱p in wee yɛ derɛ jɛ. Kiɛ derɛ ŋa̱c derɛ cotdu nam mɔni derɛ naŋ ni run. Ɛn dustur an mɔ kualɛ ŋäth mɔ ŋa̱th kɛn kun a lɛ kap piny närɛ ciëëni mɔ kɔn buɔ̱mdan tɛrɛ ciek in tet mɛ. Mɔ kun ŋuɛ̈tni lɛ kap piny ɔ ɛn jɛn dustur. Ɛ jɛ ku kän dɛn dustur an ya ku ɛn dustur kɛ la cɛ ku la lɔaar. Cɛ ku la ni lɔaar ɛn dustur. Tëë ni däk piny ci nɛ ruɔm te ci ya ka̱c rɛydiɛn kiɛ ci kua lɛt ka̱c rɛydiɛn dee ram ka̱c kɛ duɔ̱pdɛ. Ɛ can ɔ den dan nyɔ ruli nyɔ ci lɔcdan baath ci juudɛ te nɛy te dee lɔcdiɛn baath dee wuɔ̱ɔ̱ni ni wucdiɛn kä Jinub Sudan. Mɛ tɛ ŋän ciek nɔa mi la ruac ɛmɛ ciɛ nhok ruac ɛn ni nhok Jinub Sudan. Ŋän kamil car kɛ yom mi dee wee tɛk kɛ citizenship wee mi dɔ̱ŋ mi dee go̱o̱r. Ni la duac rɔ piny kä social media ɛn ni nhok Jinub Sudan. Ca nɔ dee la ram mi gɔaa dee te kä Jinub Sudan. Ca nɔ dee ŋä nhɔ dee la ni Jinub Sudan. Ca nɔ dee te mi gɔaa mi dee lär dee la ni Jinub Sudan. Nɛ rin kɛ wa̱a̱ni go̱o̱r kɛ ni ɛ dee kɛ ben Africa ɛn Africa kuan lɛ wee dee ni ba̱ny pinyɛ ɛn kɛ wa̱a̱ni go̱o̱r kɛ ni jɛ kɛn ca luɔ̱ŋ kɛ jek. Ɛ mi̱th te gɔw diaal kɛnɛ Africa. Thilɛ kɛ raar. Mi̱th te gɔw diaal kɛnɛ Africa. Ɛn te mi gɔaa jɛn kä Africa. Dee la̱t ram mi te raar through freedom raar. Tëëkɛ nɛy te wä lät dee raan tekɛ sponsor ni telephone yɛ käp. Ba inaŋ dɔɔr ni telephone ca inhok ka̱pdɛ kiɛ dee wä lät bi nɛn telephone ya inhok dee telephone käp mi ci telephone wä guic dee woc. Te thi̱n in wanɔ ɛ ga̱a̱c in te na raar ci ŋu ɛn ɛ puɔ̱ny gäyä. Kä mi ti dhɔru. Ca dee mi na̱a̱ŋ mi dee wee ci ruac kɛ na dee tekɛ ɛn yom kamil dee ti mi telephone guil. Dee niɛn ti telephone guil. Cɛ dee mi tuɔɔ. Ɛnɛ mi ti dhɔru dhɔru ɛ dhɔru ɛn tëk mi gɔaa ɛn jɛn dhɔru. Ɛn ɔ canɛ nɛn bi nɔ mi jiɛ. Ciɛ mi gɔaa. Ɛn ɔ dee nuɔr wä thi̱n ɔ ciɛ mi gɔaa. Mi ci disturi ŋa̱th ni mi cɛ la luaar. Denɛ kɛl. Denɛ kɛl. Ɛ ca nɔ den dan nyɔ ruli nyɔ dɛ kɔn naŋ ni run. A ca nɛn ɛ mi̱eth ta mi̱eth ni kɛn lɔr baŋ ni. Cam jiɛ te guic raan ni wä bi mi̱eth in walɛ ci lɛ den run ni ŋum bi tuɔɔ run mi kä jɛn dɛ teri mi yɛ ku teri in walɛ mɛ. Ca nɛn nɔ. Cɛ wi̱c yɛn gɛ̈ɛ̈l lɛ̈ɛ̈n thi̱n nɛ cɛ dir dur dur kɛ mi̱eth. Guic raan ni wä te di mɛ. Ɣöö run dɛ baar ci raan ilɛ plan. Thilɛ jɛ. Ŋäcni jɛ näŋ gɔaa. Ɛmɛ jiääni ti kɔn ɛ kuɛɛr mɛ ca ŋäc. Kuɛɛr mɛ di̱i̱t. Ɛ kuɛɛr mɛ di̱i̱t diɛlɛ jɛ guɛy a gɔaa mɛ ji̱ ram mi tek wi̱c la carɛ näŋ gɔaa. A carɛ näŋ gɔaa ŋäcni jɛ. Tek nuɔrä. Ɣöö der la tek mi jiä. Tek nuɔrä der la tek mi jiä. Ruac nɛ i̱ social media ci nɛy diɛn pär ruac lɔɔr tɛ mi di̱i̱t mi nɛn nɛy ni jɛ. Mi nɛn nɛy ni jɛ. Nɔ nuɔr bɛ jiɛc ni cuɔ̱ŋ kä cɛ nuan. Bɛ rɔ jiɛc ni cuɔ̱ŋ kä cɛ nuan ɛ nyin puɔth ni ti la̱r kɛ tɔ. Ci wukidiɛn cɛ thuɔ̱k. Ɛ wukidiɛn ɛnɔ ɛ wukidiɛn ɛn la̱t jiääni diaal cɛ thuɔ̱k. To̱r mi cual inuɔr cɛ bi mëë ga̱a̱y ɛn ga̱a̱y ɛn te di nɛ kuël ɛ ga̱a̱y jiɛr mi ga̱a̱y ɛ lɔ̱ŋ ɛnɛ kun a diɛn ɛ thiee kar bɛ thuɔ̱k riɛk ɛ wä thukä dɛ nɔ. Ŋäcni jɛ ɛ wä thukä dɛ nɔ kul ɛ guiy ni gar kɛ bɛ mëë thuɔ̱k ɛ wä thukä dɛ nɔ. Mä yɛ yɛ mä dee lɔc dhɔr kä dee i̱ pär kɛ run dee ɔ gɔaa. Dee i̱ pär kɛ nɛn yom ci lɔc dhɔr nɛn thaak kä mɔ kɛ nɛn kɔr di gi kä mɔ. Dee ɔ gɔaa. Ji̱n ba i̱ tiam lɔcdunɛ. Ɛn lɔcdu yɔy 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 ni muali cäŋ yɔy ni muali yɔy rɔ cumni kä ni cual a promise land. Ɛn gɔaa wanɛ thin bi kiit kɛ kiɛt mä. Mɛ thi pek. Nyäär rɔɔn te di bi te gut kiɛ bɛ te mi la ti̱i̱ mi ni ciaŋ. Ɛmɛ ni ciaŋ kɛl tiɛm mi jiɛ.